Karbi Film Society ahin bet mahang kategaran ni Indian Kritrok katalon pot. Rong dike baptis fellowship ora ni misal bet talon pot. Rong dike baptis fellowship ora ni misal bet talon pot. Pini wasik ni fai kritrok ni berthadang bigaje thanglong por ni katalon pot. Por ni katalon ton nalong bejan nanu serong dike baptis fellowship along setami misal bet por ni talon pon. Por ni ajai mek loudspeaker mati thandang amrsing lang neyam division alang ni pensi. Po atum kosono ot pensi man kelong nang ji mamadi people si man kelong po alam the than pon. Jumesan alam the than pon. Por ni katalon cheng aningkan Amerika adet 1909 aningkan Mr. John Bruce dot alang li Amerika adet Washington po along spoken pudolo alang li hello porani katalon cheng abang lang li penajok si porani ta nangji po ajok si perthea dang po arni katalon along lo alang li penajok si porani talon ponlong lo pinidang rong dike baptist fellowship along po arni katalon dun along ke arna maher jumi tipik ajo puta rong dike baptist fellowship po atum lapen paya dum pherangke thing pachini po Pini niletum rong dike fellowship nimarli hoi pen sitame nimarli lapen iyut niletum chelang pen pini porni misem penitum italon long pot arnam hanstame akiru pilo lapen pini da kachitong ana potom hanstame lapuson herjume pihang kehang pilong pot abang putina potom stame ning arong pon lopusi ning chithelo lasi lapuson dak tha kibang jilang aning kan stame nilitum lapuson dak tha porni mate misem pen itu lapuson italon thulong job hansi arnam along stame herjume chohang thilo ante pini lapuso kitalon along setami nilitum misem pen pachun long pamia pot nilitum ni marli hui pen stame ningarong parpik lo lapen potom hanstame nitum masap soviets anong is tame alang litum aphan nilitum pipon long lo lasi alang litum pachoteng tum stame ningarong parpik lo pusi alang litum stame pachini thulo lasi nilitum stame ansu se ningarong lo potom anap hanstame lapen arnang mapan stame pini lapuson hitum kepacun long pimi lapen lakado ka vinitum department hini jelang pet pen sinitum bang sojai mek pacun long pornam hasta me chorolo limen je kami ma limen ke miri rong hang pinili dak ni marli rong te kabilo se pani marli long ni thekte same ni marli president lo lihen laan hen lo Secretary sir Laso pena phi mawe sini production atum samay ka jisik ki bhansi pachini long mawe sini production long claim bang pupa mo pen ke to wasik ni pakre pharni lakung habe memorial along Karbi Film Society pen chapatir people si Indian Kritrok mahang tek Arani Kardom pot lamang samay long kachatang dun aluhi sarpo Karbi ang autonomous council CEM Dr. Tuliram Rohang abarim MP Horan Singh Bela pen EMMAC atum chatang dun halabu Karbi Film Society amai phoke hai Dilip be made Bikam Hajan Perangke Thing Nangatandun Atenke Karbi Film Society aphan Laan Sasi Kang Turponsi aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Mathaponsi Council Budget along Karbi Film Society atum aphan Lak Cap Adim Pining Ningan Suri Hinira Inkorap Dipen Ke Lak Inkoi Atangka Nang Panong Bilo Pusi Thanpon Lapen Karbi Film Society amai phoke hai Dilip be mate Bikam Mahajan Karbi Anglong Autonomous Council CEM ake hai Dr. Tuliram Ronghang apan Kachoro Pajirpon Lapen bangso amai along lam arjan cheparjan rapet lapen non malom YouTube along lam arjan mate video album kason se atum apan channel trokeb rapo anso se atum apan anta nong I Pajirpon lapen mai ingsan jintet mai chunpon long luputa thanpon tang tinon ang tonpen alang litum alam thepen le arjupon sina ne tumge long ke ningkan sielo ko pipia program se claim konjima laso calendar program bang ni tum di fonto neng ke dam tang ni tum long bichi du karbi telen han ko laso singing bilo neng nang ko ni tum di fonto ko long bichi du karbi telen han la bang ke dance competition la ni si bang ke mono eki drama tha hensi chipate ko na alu ke nong ke mang ko la ben karbi
Karbia Film Award ni tum jungjung laso film society and award pa diri pangsa ni tum jisik ponelo jisik pontanglo la tente Karbia la marjan artist to an se kai ni pan seminar workshop la se plan konjita ponelo la se chikru ba arni hopon chok nang tum la ni kan ka rokong bong nang tum film society tum bikin ko tang matak kisung sabak kapon ni jima la bang ke la hello film ke Linkan suri ni rana ke ani kama prang pet ka penam ke cinema dulu kape production and plan kombongo sita Karbia film society du amang ke thek ona bang ke la ke la linkan suri ni rana ke paningkan la ke atul films ko tumahin pensi Karbia film society bang amang ke thek ono apen te into pipin ni tum la bang su society bang ke into pipin se nang kan ko la bang su akisu bang ke dulu Karbia lamarjan ke iltum jutang jubat nim rokom bhan iltum pareng nang ko bhan ali ko bhan ali ke chhe kam long di Karbia film claim lo kumutang de ali long ki punang kunta eglong le ane cinema ali diglo producer bang lakh crore rekom ali dulu ku cheglong le sitame isi bangge itum pindak me che paruka me bangala halo akaprek akai tunangi ko teng asam longke tanong de northeast longke Karbia asamis pen adun ke Karbia khai tum halo la somla marjan lang an ke claim adun kidum kri ke pusi adu etana Karbia Thomas Council kan Karbia film society kan budget kan guna pun sisi Karbia Film Society van council pen budget kolambang he pameta nili thang no budget ki aprang pen ave sitame non churunang ji sar Dr. Tuliram Ronghang ahin pen ke damtang nil tumla longbi chidu Karbia tilen han grand finale ke bang ru nil tum han nang chakang lo council budget lo lak get ke nang bi people ko nang bi people lo aku pini bang wang tu lo pini la ning kan petrok lim Karbia Film Society amang thega ko aku lak gap nang pabat kontusi lak ko e bang ke ani kan wang da film Karbia Film Society ke Mali Jasuti yang laku bang si